Bana yaslanın sultanım. Yeterince yükümüzü çektin Selahattin. Ya dimdik yürürüz ya da ayakta ölürüz Selahattin. Küçükken seninle pusu talimi yapardık, hatırladın mı Selahattin? Hatırladım sultanım. İki cenk yoldaşı sırt sırta verir. Biri ok, biri yaydır. Düşmanı hedefe alırlar ve ok yaydan fırlar. Sultan Nurettin bu handa prensim. İyi misin sultanım? Sultanım, çok şükür. Ön tarafta kan gövdeyi götür hala emirim. Arka kapıdan çıkmalıyız, haydi. Askerimizi öldürmüşler. Lanet olsun. Sultan Nurettin'i Selahattin kaçırmış. Bütün askerler handan çıksın. 4 koldan peşlerine düşeceğiz. Çabuk. Emredersiniz. Gayrı Şam'a dönme vaktidir Selahattin. Serhat gazimizdir bu. Sultanım, Haçlı ordusu Şam'a saldırı için harekete geçmiş. Şam'da ordu yok mudur? Mevdut nerede? Melik Mevdut askerleri toplayıp Börü Obası'nı basmış. Melike Hatun'la aralarında taht kavgası çıkmış. Ne dersin sen? Biri hatunum, biri kardeşim. Benim yokluğumda emanetime en çok onların sahip çıkması gerekirken bu nasıl iştir? Demiştim bir fitneye düşmeyin diye. Haçlılar bir fırsatını bulunca saldırır demiştim. Taht şehrimiz düşer ise devletimiz düşer. Haçlılar saldırmadan Şam'a yetişmemiz gerek. Tez yetişmemiz lazım Selahattin. Ben sultanla gideceğim. Koruyun bizi, geçit vermeyin onlara. Ha!